Tha an t-àm ann a-nis airson còig criomagan mu Bheinn Everest. Aig àireamh a còig, tha Beinn Everest 8,849 meatair a dh'àird. Ach cha robh i an-còmhnaidh cho àrd ri sin. Tha i a' fàs 44 millimeatair gach bliadhna, nuair a bhios na pleitichean tectonic, sin agaibh pìosan thalmhainn fon talamh, a' gluasad 's ga putadh an-àird. Do chomharsa, do chomharsa. Tapadh leatsa. Seo sinn ma-thà aig àireamh a ceithir. Mar as trice, tha e a' toirt faisg air 4 latha do dhaoine Everest a reip, leis nach eil mòran oxygen ann a tha a' dol nas àirde. Ach reip aon duine e ann an 10 uairean agus 56 mionaidean. Uinneach. Seo dhut, Becca. Tha sin a' bhaic. Ò. Come on. Aig àireamh a trì, 's e Sherpa Kami Rita am fear a th' air Everest a reip as trice, 's e air a bhith aig a' mhullach 24 trup. Smaoinich, 24, tha mise dìreach sgìth a' bhaidhsagal seo. Ò. Seo sinn ma-thà, agus mise aig àireamh a dhà. Ann an 2005, phòs dithis à Nepal air mullach Beinn Everest. Tha mi an dòchas gun robh cuimhne aca air na fàinnichean no bhiodh aca ri tilleadh. Ceart ma-thà, Becca, àireamh a h-aon agad. Ò, tha sin a' bhaic. Agus mu dheireadh, aig àireamh a h-aon, tha còrr is 6,000 duine air Everest a reip, agus bha an fhear a bu shine 80 bliadhna a dh'aois, is an fhear a b' òige 13 bliadhna a dh'aois. Mura gabh seo a dhèanamh ge-tà, chan eil fhios agam.